Yn y lle cyntaf, gobeithio wir eich bod chi a'ch teulu a'ch ffrindiau I gyd yn cadw'n iach yn ystod y cyfnod anodd yma. Diolch yn fawr iawn I chi am gyflwyno cais I astudio ar gampws Caerfyrddin, Prifysgol Cymru y Dryndod Dewi Sant. Gobeithio wir y cawn i'ch cwmni fus medu ac eich o'ch gyfle I ddod yn rhan o deulu'r Dryndod Dewi Sant yma yng Nghaerfyrddin. Wedi'r cwbl, ry'n ni'n un teulu agos lle mae pawb yn adnabod I gilydd, lle mae pawb yn cefnogi I gilydd a lle mae pawb yn teimlo'n ddiogel. Fe ddywedwn ni fod yr elfen deuluol honno yn bwysicach nag erioed yn sgil y cyfnod heriol yma ry'n ni wedi brofi'n ddiweddar. Yma yn y Dryndod Dewi Sant, ein nod yw trawsnewid bywydau unigolion gan I paratoi'n drylwyr, nid yn unig at fyd gwaith, ond hefyd I gyfrannu'n adeiladol i'r cymunedau y maen nhw'n perthyn iddyn nhw. Ry'n ni eisiau gwneud gwahaniaeth positif. Nid yn unig eich effeithio fel myfyrwyr, ond hefyd I rheini y byddwch yn dylanwadu arnyn nhw trwy gydol eich bywyd. Ry'n ni am ddatblygu elfen gref o ddycnwch yn ein myfyrwyr, fel y byddan nhw mewn sefyllfa I wynebu heriau'r dyfodol yn y cyfnod ôl Covid yn hyderus a chyda sensitifrwydd at eraill. Er gwitha'r cyfyngiadau diweddar, mae'r Dryndod Dewi Sant wedi bod wrthi'n brysur yn paratoi ar gyfer y flwyddyn academaidd nesaf. Nid yn unig I ni wedi bod wrthi'n cynllunio ar gyfer eich croesawu chi ac cydyfyrwyr newydd ym mis Medi. Ond hefyd, ry'n ni wedi bod yn cynllunio ar gyfer dathlu 200 mlwyddiant y Brifysgol y flwyddyn nesaf. Byddwch chi'n cyrraedd y Dryndod Dewi Sant ar yr amser iawn, yn cyrraedd y Brifysgol lle dechreuodd addysg uwch yng Nghymru union 200 mlynedd yn ôl. Drwy ymuno â ni fis Medi, byddwch chithau fel ninne yn rhan o hanes. Daliwch ati lle bynnag y byddwch chi yn ystod y misoedd nesaf yma. Drychwch ar ôl eich hunan a chanwyliad, ac edrychwn ni ymlaen yn fawr iawn eich croesawu chi i'r Dryndod Dewi Sant ac I Gaerfyrddin fis Medi.